Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Umphathiswa wezemihlaba nophuhliso lwamaphandle uMzwanele Nyontso uthi isebe lakhe lisebenzela ukubuyisela inkqubo zamabango omhlaba ezanqunyanyiswa inkundla ngo-2014. Umphathiswa wezemihlaba nophuhliso lwamaphandle uMzwanele Nyontso uthi isebe lakhe lisebenzela ukubuyisela inkqubo zamabango omhlaba ezanqunyanyiswa inkundla ngo-2014. uNyontso ukhokhele intlanganiso nabachaphazelekayo kucendane ngenjongo yokuthethathethana noluntu ngemiba yokubuyiswa komhlaba nophuhliso kulo lonke iphondo. Abantu abafaka amabango omhlaba badibane apha ukuzokwabelana ngolwazi nokufumana ingcaciso ngamabango abo omhlaba. Sifuna abantu bazi ngamalungelo wabo, sifuna abantu bazi ngokuba amabango wabo omhlaba akweliphi inqanaba. Sifuna abantu bazi uba kutheni amabango wabo angekabhataleki. Ezinye ingxaki zisuka pha kubo kuba banazi-bank accounts, ezinye ingxaki zenziwa sithi ngoba nathi siyacotha ukwenza le process, so sifuna uqinisekisa uba siyakhawuleza siyayenza le nto. Abahlali bathi balonwabele eliphulo nanjengoko lisiza nolwazi. Ngoku sikwi-process yoba sibhatalwe ngoku sekufaka i-verification of sites, everything yenziwe. Kudala sohlukana nomhlaba, umhlaba wotatomkhulu wokhokho bethu, ngoku siphezu kwawo kuba siyaclaima kodwa noko ngoku sesiphethelweni. Bambi abantu abafaka amabango batyhola ngelithi iminyaka kungekho mntu ulandelela amabango abo. Sibalandelela, asiyazi noba ibango lwethu lukwesiphi stage, asiyazi noba kwenzeka ntoni, abasiphenduli. e-SAUS ke ngoku abezi kuthi bazosicacisela uba yintoni ingxaki ebangweni. Isebe lithembise ukuba lizozicelela umngeni izigqibo zokubekelwa bucala kwamanye amabango omhlaba. Aka-2014 163,000 and ngoku kuphele i-10 years oko kwathi ilamusa yathi yayi-interdicta le process yalamabango. Ngoku abantu bayabuza ngoba bazazi izinto zoba wa-interdicta lo wanga-interdictwa lo, so sikwi-process ke ngoku yozivula. Isebe lithe liphulo lizawuqhuba kulo lonke iphondo uqinisekisa ukuba abantu bafumana ulwazi ngamabango omhlaba wabo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eTheko kuCendane. Usodolophu womasipala umngeni KwaZulu-Natal uChris Pappas ubhengezwe njengomgqatswa we-DA kwisikhundla sikadolophu ityeli lesibini phambi konyulo lomasipala lwangoNovemba. uPappas unethemba lokuba baza kwenza ngcono kunyulo xa kuthelekiswa no-2021 apho iqela lakhe laphumelela unyulo kulo masipala ngeevoti ezingama-42 kuphela. Isibhengezo senziwe ngusihlalo wesiGqeba solawulo salo mbutho kumsitho bubanjelwe eHowick. And an honor to introduce you the mayoral candidate for the 2026 Umngeni local government election. Umeya wenu Chris Pappas lozoqhubeka abe futhi uyena ozoqhubeka phambili. Halala Chris Pappas, halala. Amakhulu abalandeli be-DA abebebuthene ezinkundleni zemidlalo eMpophomeni bawushayela ihlombe ukuqokwa kwesibili kukaChris Pappas ozofolosela leli qembu okhethweni oluzayo. Ngaphansi kobuholi bakhe kulo masipala kuthiwa imbiko kamcwaningi mabhuku kamasipala isishintshile isuka embikweni emibi yaya kwemihle, kanti uthola ukunconywa ngokuthi akwazi ukulwisana nenkohlakalo. Today is more than just a mayoral candidate launch. Today is a celebration. Kumgubho namhlanje ngoba kuningi sasekwenzile lana eMngeni. There is so much to celebrate in the last 5 years. Ubuholi baleli qembu bukazwelonke buthi ukulungele ukuqhubeka ahole leli qembu kulo masipala. We choose our leaders wait. We don't choose leaders who are looking after themselves. We choose leaders that look after the community. We choose leaders that build with the community. We choose leaders that talk to the community. We choose leaders that respect members of the community.
uPapas uthi uzozwa ngezakhamizi ukuthi ikuphi ezikudingayo ngaphambi kokuthi bakhiphe umhlahlandlela onezithembiso zokhetho ngoSeptember. Mlondi Radebe, SABC News, eMpophomeni. Umbutho iBuild One South Africa ibosa uchaze uNongelo Chiume njengomgqatswa wayo kasodolophu waseKuruleni kunyulo lohulumente basemakhaya olungoNovember. uChiume ungunyana weqala lomdlalo weqongo ngasekhoyo uKhoni Chiume nowayekwangumlawuli ophumelele imbasa ezininzi kwaye wayekwangunobhala jikelele weqonga lolutsha nenkcubeko kuMzantsi Afrika. Ethetha nabaxhasi beliqela uNongelo Chiume uthi uzimisela ukuphelisa urhwaphilizo adala amathuba engqesho kwaye azise inkonzo eluntwini. We are builders, and us being builders means that we need to be on the ground and strategy. So our approach is really not to really dwell on much politics, but on getting things done, because it is the very same politics that has brought us and left us to the situation that we are in the city of Ekurhuleni. Inkokheli yeleqela uGqirha Maimane uye wamthethelela lo kaChiume xa efumana ukugxekwa ukuthi akanazo iziqinisekiso zomzabalazo. uMaimane uthi oku akubalulekanga kulo mbutho. I am grateful as leader of Build One South Africa when I look at candidates that come into the organization. The majority of them have never been in politics. Now others are saying, aye, but that means you are weak. Me, I'm saying, it means we are strong. It means South Africans want to solve their problem. Inkokheli yombutho iAfrican People's Convention uThemba Gudi nayo ibhengeze uMo Africa Mandla Mokoena njengomgqatswa walo mbutho kubusodolophu wesixeko saseGauteng. uGudi uthi ukholelwa kolokuba lo kaMokoena unazo izakhono nobugorha bokukhokela esixeko emva konyulo lomasipala basemakhaya. He passes these two tests that I've spoken about. Firstly, when he was still a student at the University of Venda, he was a member of the Pan-Africanist Student Movement of Azania, PASMA. And when we launched the APC on the 5th of September 2007, he became part and parcel of the APC. Sinamkele nakwabo basandu kungena xa sihlabela mgama. Iintsapho zamadoda amabini asweleke ngexesha loqhankqalazo lwamanzi eRatanda eGauteng zithi zikhwanqisekile kukusweleka kwawo. Abahlali bafuna kuphandwe nzulu ngesisiganeko besithi uqhankqalazo belunoxolo de kwafika amapolisa ekutyholwa ukuba adubule ngembumbulu zokwenyani kubaqhankqalazi. Bekuwumunye wodwa njengoba amakhulu abantu abephume ngobuningi kuphume nesinedolo bezothi indlelanhle kulezo zakhamuzi ezimbili ezashona ngesikhathi qobuka idubedube eRatanda abantu bekhala ngamanzi. Umphakathi uthi uhulumeni kuzomela ukuthi akhuphule amasokisi enze isiqiniseko sokuthi idingo uyihlinzeka ngendlela. How can you use live ammunition for someone who doesn't have any weapon in hands? Lo mphakathi uthi ufuna ukubona benzeka ukulungiswa njengoba kunentsolo zokuthi amaphoyisa ekukhundleni sokuthi asebenzise inhlamvu zenjoloba adubula ngenhlamvu zangempela kwagcina kushona abantu. Ebhlungu huruna re le Bataung. Oku kubuhlungu kakhulu ukuthi Bataung kuba amanzi ayimfuneko lomba awuxoxisi. Kubuhlungu kakhulu kuba umuntu angaphuluka nobomi bakhe ngenxa yokuswela amanzi. Njengosapho asinakho siyamkele inhlekele sifuna ubulungisa monyana wethu. It's a pain huruna re le Bataung. Uhulumeni uyavuma ukuthi ikhona ingqinamba ezithile enhlakeni zakhe kodwa uyasho ukuthi ke umasipala ilisedi uzozama ukuthi ke uyilungise le inkinga eyifaka phakathi inkinga yamanzi osekunesikhathi eside abantu bekhala ngayo. We're not even supposed to be where we are today if our IGR structures were working with our SOEs working together. But I appreciate the support that the Premier of Gauteng has done on issues of service delivery. Nabantu endaweni baphawulile nesinqumo somgcini mafa sokuthi ke afake omasipala abangaphezulu kwamashumi ayisithupha ohlwini lalaba abangenzi kahle.
abantu endaweni bathi sebesebenzisa amapitsi ukuze bathole amanzi, namanzi abawathola lapha ngcolile kufuneka ukuthi baze bawabilise ukuze bakwazi ukuwasebenzisa. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, endabeni ze-SABC ngibika ngiseRathanda eHitleberg. Umbutho ongenzi inzuzo iGrowing Up Without a Father South African Foundation ukholelwa ukuba usapho oluqhekekileyo olungenabazali bobabini lungunozala wesizwe esiqhekekileyo. La ngamazwi kumbhiyozo ominyaka 10 kwicawe yaseGrace Mission eValala eCenturion. Lo mbutho ongenzi inzuzo unceda abantwana kunye nabantu abatsha abakhula ngaphandle kotata. Injongo zijolise ekubuyiseleni ithemba qinisa intsapho kunye nokuxhobisa abantwana babuthakathaka ngeenkqubo zoqeqesho. Uthongenza inzuzo iGrowing Up Without a Father ubhiyozele iminyaka 10 usebenza. Waseka ngo-2016 ngenjongo yokubonelela ngezakhono zokujongana namakhwenkwe kwimeko apho oyise bengekho khona. Oku kwenziwe ngeenkqubo zolwazi noqeqesho ezikolweni, kwimibutho nakumaqela amadoda. Umsunguli nombhali uGqirha Charlie Peterson uthi olu hambo belinamahla benyuka. If you look at gender-based violence now, and everything that moves, who's to blame? They always blame the men and the boys. We said, let's educate the boys and the men about issues around them, because men are also having feelings and boys are also having feelings. Feelings are always to be told that we are trash and everything. That is having an impact on the little ones that are growing up. And we reconnected fathers that were estranged from their children. Asomali bingumceli mngeni indima kunye nefuthe lalombutho ungenza inzuzo kwiindawo ezahlukeneyo ziyancumisa. There's counseling, there's mentorships, that everything. What is a dad? A dad is the foundation of the house. It's supposed to be king, priest and prophet, and without a dad there is such a gap. I know with me personally, I had a phenomenal mother. Nobody could match my mother, but it's not a dad. Isikhumbuzo seminyaka 10 besizinyaswe zindwendwe ezivela kurhulumente, kumashishini, kwimfundo ephakamileyo, imvaba ngemvaba nakuluntu luphela ukuze ukuphonononga ngohambo lalombutho kunye nokuqalisa izicwangciso zengomso. Ukumiswa kwemithetho yokuselwa kotywala ngomnye wemingeni emikhulu kweli. Imbumba yomgaqo-nkqubo yotywala kumazantsi eAfrika, iSAAPA ngamafuphi, iphehlelele iphulo lokubongoza uluntu lwasezilalini eMpumalanga ngokuxhasa imigaqo-nkqubo emandla yokulawula ukuselwa kotywala. Buyingxaki kuluntu lwalapha kangangokuba abahlali bathi ukuzincinca ngotywala ebantwaneni kugabadele. Kululu kufikelela etywaleni kubantwana kwaye oku kukhokelela kwizixholo-xholo, ulwaphulo-mthetho neentsapho ezixabanayo. Uluntu lugxeka inani eliphezulu lendawo zentselo. When they come back, they come at home, they sleep. When you try to talk to them, they become more violent. They are always in taverns, they keep on fighting, they are involved in fights, teenage pregnancy. Most of the things. Inkokeli zomthonyama zimemelela ukuqiniswa kwemithetho yotywala kunye nokuba negalelo koluntu. We're calling government and liquor boards that the issuing of and licensing of taverns and shippings must be regulated so that our children cannot be, let's say you cannot have a tavern next to a school. Lo mbutho wembumbi yomgaqo-nkqubo iSAPA SA uqekelela ukuba bamalunga nekhulu abantu ababulawa yinto enokwenza notywala kweli ngemini. Utsho usithi imigaqo-nkqubo elawula utywala isingelwa phantsi kukuba bhetye-bhetye kwemithetho yonyanzeliso. We've got 1 in 3 people in South Africa drinking alcohol, at least 1 in 3. But the biggest challenge, more than that, is the fact that half of those, they binge drink. Kwelo kuluntu urhulumente nenkokeli zemveli kuba kubanjiswana ukwehlisa ukusela utywala de kube neziphumo ezikrakro kwencindi yekhala. Umyalezo omnye kwaye ucacile. Ukusindisa ubomi kuqala ngokuthatha amanyathelo angqingqwa ekuselweni kwegwele labafarasi.
Ummi waseMalawi oneminyaka engama-32 ubudala nongenazimpepha zokuba kweli uthi uvuyela ukubuyela kokwabo eMalawi. uJames Idlisa nongumthungi wempahla oko wayehlala eThekwini KwaZulu-Natal susela ngonyaka ka-2017. uJames Idlisa uphakathi kwabo bakwiziko lokubuyisela kwabemi bamazwe ngaphandle eMusina ngakumde weBeit Bridge eLimpopo. Uthi nguye ondla usapho lwakhe. Uqhube wathi nakubeni eza kujongana nemingeni emininzi emvekhaya eMalawi kodwa unethemba lokuphila kwaye akwazi ukondla usapho lwakhe eMalawi. No, I'm still here because you can see the buses now what is doing. When bus is coming, the people is too much fighting. Like I'm not finding a space to go inside. That's why until now I'm here. Umbutho wemfesane Gift of the Givers usolula isandla senceba kubantu abalinde ukugoduka. Everything's running smooth. I mean, we like to thank Home Affairs. I mean, they are pushing, the system is working quicker. So everything's running smooth. That's why people don't stay here for long. Base baninzi abemi bamazwe ngaphandle ingakumbi abaseMalawi abasalinde ukugoduzwa ngebhasi eMusina. Amapolisa aseKapa asungule uphando emva kokuba efumene umzimba womdlali wabafana bafana neMamelodi Sundowns ominyaka engama-25 uJayden Adams. Ngokwengxelo yamapolisa umzimba wakhe ufunyenwe kwindawo ebehlala kuyo eScotches Kloof ngalentsasa. Ukanti ke mawethu kutyibilike ulwimi kwelanqaku besisuka kulo bebandisithi inyikita hayi inyikita kodwa inkitha. Xa sihlabela mgama unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula ubongoze amalungu e-ANC ukuba aqinisekise ukuba ayayiphumelela unyulo oluzayo ukuze ahloniphe inkumbulo yongasekhoyo uGqirha Ntuthuko Mahlaba. uGqirha Mahlaba nobeneminyaka engama-44 ubudala ubhubhe emva kokugilwa imoto ngelixa ezilolonga ngokubaleka eNewcastle kwiveki ephelileyo. Amawaka abuthelene kwilali yasenkande enquthu kumantla aKwaZulu-Natal ezimase inkonzo yomngcwabo wale nkokheli ye-ANC engasekhoyo nebililungu lendlu yowiso-mthetho KwaZulu-Natal. Ukanti ke mawethu masibulele ngokusiboleka kwenu indlebe siphinde sidibane kwixesha elizayo kamnandi.